Ekwe, music ro raṇ ej letok, juon alen, kōjeañ ej bōlen kōṃṃane bōktok ad ippān aelōñ. Im enaaj jino alin, enaaj jino ippān ro rein, jen kab jen irooj in, ear kobatok ippān eo. Test, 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 test. Ak ij kile bōlen juon eo ej itok. Kōnono. Ikijjien ro ilo jota. Ṃaroñ kile juon. Yes, juon. Eo ej itok. Kōnono ikijjien ro ilo jota. Im aolep naan kaṃṃoolol baaṃle eo ej itok ilo. Ak jekdọọn ḷọk bwijin eo kabbokbok. Ak kijjien ṇe. Āinwōt ij jab baj lo miro kōn kōrā ro jeḷọkōn. Bōlen jet tōn bōlen bōbō make kijed ke ta. Ak ñe kōrā rein jinen remaroñ wanluwaj ñan kijjien ṇe kōpooje bwe iiō im jade jinoin. Koṃṃool MC. Itok tok ṇa in. Jouj ko an kōn ḷaḷ tok kobaḷọk ṃokta ikōṇaan kwaḷọk kọọt in James. Im eḷaññe ear tok jān Ikwini, ikōṇaan kwaḷọk karuwainene kōn. Kile tebōḷ in iṃaan an rūkaki rein kab kile rūkaki rein. Kile jota in. Juon aō kile jino ḷọk ñan in ej kakobaik kōj jota in. Birthday boy in ej kakobaik kōj jota in. Jeḷā eḷap ad wōj ṃōṇōṇō. Kōnke ejjab ad karōk in ak Baibōḷ ej ba ḷotak. Ṃōrā kab mitij men ko me ej an Anij kar kōn kōj. Im jota in kōj ej bōk kōj jān ṃōṇōṇō ipeḷaakin in. Ikōṇaan kwaḷọk aō ej baaṃle. Iban ba elōñ naan ko jouj kanooj in meḷeḷe. Āinwōt aō ba, kile aolep